Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul, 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 azul. Donc, juste kan akka ciṭiṭuḥ n usmekti n wayen iɛeddan. Yiwet lḥaǧa, ur ilaq ara ad tt-nettu. Mačči d ayen ara yettu lɛebd. Nḍam ad s-d-xedmeɣ ṣṣut. Ad s-d-xedmeɣ ciṭuḥ n ṣṣut. Wagi, ciṭuḥ n usmekti kan, ay atmaten, ad d-nernu yiwet lḥaǧa, xaṭer nekkni s Leqbayel ntettu rapidement kan, ntettu, ntettu aṭas. Donc, wid i ɣ-ixedmen axeṣṣar-agi, wid i ɣ-ixedmen axeṣṣar-agi, tessnem-ten akk, teẓram-ten akk anwa. Ha-ten-ad, ha-t-an win i ɣ-ixedmen axeṣṣar-agi. Wagi, ttɛeṭṭil ad ixelleṣ, déjà atan staxren-t, d ajiniral, yiwen ujiniral, déjà atan wwin-t-id berra, mazal ad yawi ddeɛwessu n tmurt taqbaylit. D wagi i ɣ-isserɣen ay atmaten, netta d Udaḥi, Luk d Ǧebbar. D wagi i iqesden la Kabylie, wagi d ameddakel mliḥ mliḥ n Zéro Kabyle-nni yemmuten akken Belgaid-nni uxeṣṣar. Donc, wigi, c'est des généraux Kaïdi i s-qqaren, c'est un anti-kabyle, dangereux, derrière les faits criminels ayant ravagé la Kabylie. Donc, il a été limogé, ussan-agi kan, wwin-t-id berra, ad nwali, ad nferreǧ deg-s. Kra n win ixedmen kra i tmurt taqbaylit, teẓram belli yettxelliṣ. Wa ad ixelleṣ, axelleṣ-nni afuḥan, xaṭer aṭas, aṭas i yerɣan, wen-d-iniɣ akk wid yerɣan tura. Alors, tella Ǧuhra Ben Salem, Ṣaraḥ Ben Salem, Nasira Ḥusini, n Ɛin Lḥemmam, Ǧuhra Ḥemmu, kif kif n Ɛin Lḥemmam, Yasmin Cennan n At Yanni, Amina Taɛzibt, Iberbacen, Ferruǧ Iɣmurasen n Lumi, Ambibi d amecṭuḥ, ur zmireɣ ad d-adreɣ isem-is, Meṣṭafa Dawed, Karim Ṭawec, Qasi Adel n At Yanni, Qasi Adel, Muḥend Waɛli Abcic, Abdic, pardon, Ɛmer Ɛmalu, Rabaḥ Slimani, Ɛacur Iɣmurasen, Ḥakim Abed At Yanni, Murad Amalu, Muqran Amalu, Maǧid Ḥemmu, Salim Farouk. Wigi, mačči ala wigi meḥsub i yellan, aṭas, aṭas i yellan, aṭas i yerɣan di tmes-nni, wigi meḥsub d imezwura-nni kan. Llan en tout 235 brûlés vifs, sserɣen-aɣ-ten, anwa ten-isserɣen? Ddewla taḥaramt. Donc, d acu meḥsub i yettwaɣ lḥal? Ma tesleḍ i warrac-nneɣ, Mara ma aytmaten, ma tesleḍ akka i warrac-nneɣ, ma tesleḍ akka i warrac-nneɣ, yettwaɣ ara lḥal. Ma akken i ak-qqaren belli la Corée du Nord, le président-nsen ay yesɛedday lbaṭel fell-asen, nekk ad wen-d-iniɣ d lekdeb i yesɛeddayen lbaṭel ɣef tmurt taqbaylit, d Fransa, d Marikan, d Palestine, d tmura-agi iɛerbuben akken llant, d l'Algérie d taɛdawt-nneɣ tameqqraḥant. Xaṭer la Corée du Nord ar ass-a n wussan ur sliɣ ara belli inɣa, neɣ isserɣ, neɣ ihudd timura nniḍen. La Corée du Nord, le président de la Corée du Nord, ar ass-a n wussan ur nwala ara d acu, ulac acu d-ibanen fell-as, surtout di tmura nniḍen, am wigi nniḍen yettarran iman-nsen démocrates, nutni i ixedmen axeṣṣar. Donc, ad s-iniɣ i win i ɣ-d-iceggɛen ccɣel-agi, ad s-iniɣ ḥuddu ḥunu fell-ak. Nebɣa kan diɣen takit ad d-nini, on va encourager une équipe de foot, tagi, le club de football Aqbu, tiḥdayin-nneɣ ad tent-iḥrez Rebbi, atan club de football Aqbu. Xaṭer nettwali, teẓram akk belli la JSK tkumaṣi tettruḥu-yaɣ. Diɣen takit yella yiwen lexbar nniḍen, anda i k-nnan belli le Maghreb est le cimetière, d timeqbert d l'amazighité, et Lezzayer d aẓekka n tmurt taqbaylit. Voilà, donc ad d-nernu yiwet lḥaǧa nniḍen. Nesɛa yiwen uqbayli, c'est un astrophysicien kabyle, Tahar Amari, devient l'un des plus grands spécialistes du soleil et le monde. Voilà, Tahar Amari. D aqbayli. D ayen yessefraḥen akka ma tettwaliḍ lexbarat am wigi. Tura nruḥ ar yiwen nniḍen, yiwen n ccmat akkenni. Zeɛma d ajurnalist. Nekkini ad s-t-rnuɣ ɣer dossier n Mellal, ad s-iniɣ i Mellal, ma tebɣiḍ ad ternuḍ lxelq-agi ar udossier-inek. Ha-t-a ay atmaten, wagi d Meṣṭafa Meɛzuzi. D acu i s-d-yenna i yiwen? Atan teɣram-t-id akk dagi. Yaw nek yemma-k, toi et ton Mellal et ta Kabylie, a mmi-s n lqeḥba. Ha-t-a. Wagi Meṣṭafa Meɛzuzi i yeṭṭeyḥen i Mellal, i kunwi akk Iqbayliyen. Voilà. Wagi ad s-ternuɣ i dossier-ines. Ad s-ternuɣ i dossier Mellal. Ad t-yawi ar la justice. Wagi d ajurnalist tura. Wagi d aqbayli ad teskreḍ fell-as. Un journaliste. n journaliste Mustapha Maɛzuzi. Alors, ma tella ddewla, neẓra ulac, meɛna akka. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen diɣen takit, gar wid, les traîtres de la JSK, neɣ le mal de la Kabylie, wagi ad s-iniɣ i Meɛtub, i la Kabylie, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Leqbayel n sservis ma tebɣam, deg-i yella wagi akka iregmen, wagi akka iṭeyḥen akk-lli, en tant que journaliste. Donc, ugad ifkan afus akk i tmurt taqbaylit, les KDS, ad teqqimem akka deg umezruy, ulac, jamais ad ken-nettu. Wigi ama d ihudden taqbaylit, ama ugad ihudden la JSK, de toute façon, ad d-yaweḍ wass-nwen, u ad txellṣem, ad xellṣen afuḥan yiwen yiwen. Xaṭer taqbaylit, nenna-t-id déjà, aṭas i s-yeqqaren belli d akellex, mačči d akellex, ay atmaten. Taqbaylit tesɛa ddeɛwessu, yerna ad twalim, ad txellṣem, u ad teẓrem belli ayagi i txeddmem akkagi, mačči d ayen yelhan, ay Iqbayliyen. Nebɣa kan daɣen takit ad nernu ciṭuḥ ɣef yiwen n ccɣel akken, ma yella nufa-t-id. Waliɣ anda. Alors, la JS Kabylie. L'Assemblée générale ordinaire de la SSPA JSK se tiendra demain, jeudi 30 décembre 2021, à 10, au niveau du siège de la société, en présence de l'ensemble des actionnaires. À l'ordre du jour figure l'examen du bilan de l'exercice 2020 ainsi que la désignation d'un nouveau commissaire aux comptes. Donc, wid yestufan zemren ad ruḥen azekka, lexmis, ar siège-agi n JSK, anda ad xedmen la réunion-agi. Deg-s, ma tellam dɣa d supporters, ḥemmlem JSK, ilaq ad truḥem ccɣel-agi, parce que d ayen meḥsub i tettalasem, d ayen ttalasen akk medden. Ar ufan nekkni ad ndumandi plus que ça. Teẓram akk diɣen takit, la JSK iḍelli texdem 1 à 1 contre un club i classé neuvième. Neɣ acḥal i classé, waqila neuvième i classé. Donc, la JSK atan d tis 10. Acḥal les clubs yellan tura? Alors, 13 les clubs, classé tis 10. Non, 18 les clubs, classé tis 10, ça fait, alors que, imagine-toi, tella deg winat, ilaɛli, s ufella maḍi, atan ṣubben-tt-id ɣef kser, 10 les étages ar swadda, sdaw tmurt. Ruḥ ali-d tura di ɛeččin. Voilà, donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ar ticki ad d-neqṣer ciṭuḥ, ad d-nwali ma yella wacu yellan nniḍen ad t-id-nernu. Neẓra belli aṭas ur ntabaɛ ara meḥsub les informations, donc ẓriɣ belli peut-être ahat ttawiɣ-asen-d ula d nekkini aṭas n leḥwayeǧ. Ad s-iniɣ tanemmirt akk wid i d-itabaɛen, Ḥmed Aberkan, tanemmirt. Cukkteɣ ilaq ad neddakel ay atmaten. Ilaq ad neddakel ay atmaten. Ilaq ad neddaklet. Xaṭer ad teddu yir teswiɛt ar iqerray-nneɣ akk. Akken tebɣuḍ tiliḍ, d aqezzab n lḥukuma neɣ d aɛdaw n lḥukuma, nutni ttwalin-aɣ-d s yiwet tiṭ. Akken i k-yettwali keččini d aqezzab-is, i k-yettwali nekk d aɛdaw-is, s yiwet tiṭ-nni i ttwalin d aqbayli. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.